Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat channel ke lemai tu. Au tu benung pemanah iya da pelaba aku endur aku becherita kita laban tu ke dedinga kita maya ka ninduk kediri legi. Nyadi tau mega dinga ke sebedau nganti cherita ke bukai ke datai. Nyadi utai ke dikarap ke aku ngarap ke kita meruan dedunga deruai dia. Meruan bisi ngambi ke aku ke enda leju enda badu becherita. Pia deka aku anu bejaku madah ke kita tak taja pan aku baka nya. Nya pulai ngagai kita empu. Au laban telefon kita ba kita. Nyadi enti kita ka ninga, dinga ga neh. Nyadi enggai nyadi aku mejal ne pia ku kita tang jaku aku ke endang sigi munyi nya peransang ari aku nyadi ngambi ke bisi ke peransang aku becherita. Nyadi peninga ngambi kena mayuh agi muai peluang kena kitai becherita aku ka. Terus ngenataika cherita ke ka ditampung aku ke lemai tu ngagai kita. Sekali tu penatai aku ka nampungka kita cherita Rimong ba tusun ke 29. Nyadi tusun ke 28 kitai sama bela ninga. Cherita Rimong tu deleka ka aku naka bala sida Rimong mujur amat ngalah ke munsuh iya ke nguji kediri ka ngayau ngagai sida iya kiya tang meh munsuh Banga tak nadai asai laban sida tu. Nyamai enda sida nemu. Kenu ko cherita, dua iko ke ngelari kediri. Uhh sida ke nguji ka ngelari kediri ukai dua iko mayuh sida iya ke agi idup suba nguji ka ngelari kediri tang megagai rimbung enggau bugat tetemu sida seduai din. Ambih sida tu suba. Kenu ko sida ijau mati, sida emperaja mati. Nya orang ke tegal amat suba deh emperaja enggau inyau nya, ijau. Tiga nya tang menya udah mati magang. Pia mega tuai rumah Baran uhh mati laban sida iya ditemu ke Bugat enggau Rimong lebuh maya seduai ke nitih ke orang nya suba. Nyadi maya udah berapa hari nya endur sida nya ke lari endur seduai nya nitih. Utai ke ngasuh sida alit ati seduai ke nitih kin tak sekejap aja nya udah pulai ke iya orang udah berapa hari nyadi pala munsuh ngumbai nya bula amat bisi ga debai seduai iya. Dini enda ngasuh sida puyang alit ati. Nyadi kenu ko nya udah lama diau dia puyang tu suba mati. Apai Po nya amat nyuka mih sida iya. Tang chemegi bini tudah Rimong agi bisi dia. Nyadi Po nya mati apai iya suba iya enda nemu bedaya kediri empu tak begulai manah aja meh laban iya ke baru berangkat bujang begulai enggau bala sida Rimong sida tuai rumah Megung begulai enggau bala sida Bugat dia suba. Kenu ko cherita nyau lama kelama sida iya begulai nyau dajar sida iya ngayau semua dajar mulau. Kenu ko cherita untung amat po tu suba laban po tu enti munsuh nya jenak dia ka munuh iya enda nyadi laban po tu nemu jaku munsuh. Iya anang sigi asal ari orang nyin deh begulai enggau orang din amat iya nya anak puyang puyang tu kitai Iban tai indai iya suba deh uhh nya kebuah iya nya untung. Kenu ko cherita, iya nemu jaku orang lalu nyadika siti senyata kena iya. Lebuh maya ke begulai enggau sida Bugat begulai enggau sida Rimong ngayau. Iya nadai penakut sekali enti dibai orang niki dulu ngalah ke rumah orang. Nya. Nyo nyu lama ke lama nyu pintar sepintar tudah po tu tadi nyu nemu bekeni gaya ngalah ke munsuh. Nyu kepuas iya diau dia. Kenu ko cherita, iya penyau berasai kering ngereja utai. Laban kebuah iya kering, teleba debai Rimong enggau Bugat. Nama utai kereja dua iku nya titih ke iya, amat mih enda talah ke utai nya. Tang meh nyu mansa ke tulang diri lama kelama nyu tegal eh. Nyadi kenu ko Bugat tu tadi meda po nya udah bisi begulai enggau Rimong enggau Chemegi dia. Dia meh Bugat lalu bejaku enggau Rimong nyadi Igat au bisi ga betaun aku udah enggau kita ditu. Nyadi nyau sinu ga aku ngenang Kami semenua ba Entabai din. Entabai Julau nya neh. Ba Entabai din. Iya ba ari Entabai tu ko sida ko asal cherita tu deh. Bugat tu suba orang ke kering iya ke sama enggau Rimong bela udah datai da Panggau. Nyadi aku tu tak enda nyamai ninggal ke menua nyin kalu lama. Ukai aku tu nipu mudi kita tang. Aku asai ke ka ngemai indai de nya pulai kin laban nangi ga aku menua kami nyin pan kala mega de kachau orang dulu suba. Pia de ko Bugat bejako enggau Rimong nya pan enti de enda berat. Enda berat ati ngasuh kenuai pulai kin nyadi kenuai kira ngidup kediri din laban ditu aku bisi nyu meda po nyu besai ga begulai ngudik ditu au pia deh ko nya ukai orang bukai kira menyadi chemegi meh nya. Pia deh ko nya nyadi kenu ko cherita au sigi munsuh meh puyang tu suba laban iya ke rimong ke jadi enggau chemegi nya ulih iya naban iya ukai ne diau ba sida puyang sigi te munsuh apai indai po nya. Nya kebuah po nya nemu jaku munsuh. Aap kenya ku iya. Nyadi kenu ko cherita nyau sinu rimong ninga jako tudah bugat nyau ensuruk kediri. Enti sayau ukai te enda sayau meh aki indai iya nya laban enda iya endang agi mit suba apai iya ke mati laban munsuh jap suba. Mati laban munsuh tipu munsuh lebuh maya sida ke baru datai kiya. Kenu ko cherita. Tang meh diatu iya nyudah besai nyadi indai iya nya nyudah bisi laki baru kira aya iya meh nya neh. Bugat nya. Tang betul utai ke disatup iya orang ke kering tegal baka rimong nya. Nyadi rimong lalu madah ke iya au nadai ga salah dek ke munyi nya aya. Pia deh ko Rimong. Tang utai ke dipesan aku jaga manah indai aku dik udah ka kia dik ka ngemai akin. Nyadi baik ke pedih senang begulai meh anang beserara anang beleka enggau pangan diri. Pia deh ko Rimong ngajar aya yen tadi. Ooh nadai jako nya igat. Pawai kitai udah ka begulai enggau orang tang sampai mati meh semadi pemati nyerara kitai. Pia deh ko Bugat tadi. Ninga jako Bugat munyi nya. Kenu ko cherita ka meh Rimong ngasuh indai enggau kin. Ha nyadi maya nya sida iya berandau diri serumah nya. Laban enggai nyadi leka ngapa. Orang ke udah arap ke Bugat enggau Rimong ke bisi begulai dia, nya orang ke ngetanka rumah. Tang diatu iya nyu sinu ngenang menua sida nadai orang ngetan, iya ka ngemai ara nya deh indai Rimong pulai ngagai menua sida kin takut menua bisi orang ngachau. Pia deh ko tembung ke ngagai. Sida serumah dia. Nyadi nama deh pansut magang sida serumah dia meh madah ngagai tuai rumah, tuai rumah Megung kenu ko cherita enggau bala nembiak ke bukai madah diri ka pulai kin. Lama iya udah dia deh. Orang ke rumah dia nadai nemu nya ke agi idup enggau mati deh. Laban iya tu lama enda temu kini ke tunga endang sigi selalu lepau ke nya agi iya endang selalu belelang. Nyadi enda entu alit enda ati ga orang. Tak si kumbai orang mati sekali tu lama amat. Iya ngelama tu agi ke medua tiga bulan empat bulan ngenam tarang kenu ko sigi wan iya bejalai laban Bugat tu endang sigi orang selalu sesegau sebelah kampung. Sekali tu iya ke nyu lekat nyu betaun. Nyadi nama deh sida iya ka berat-berat ngelepas ke tudah Bugat nya pulai. Chukup sayau sida ke nya deh. Laban pama nyu dua iko dia ka mayuh ni munsuh datai nyerang. Enda malah. Ha nya sida sayau. Tang sekali tu kati ku enggau laban sebana Bugat nadai ngetan ke menua sida iya. Amat kasih ga laban bela kitai Iban. Pia deh ko nya. Nyadi nama deh hari siti seduai lalu madah kediri ka pulai pegila. Tumu ke duai berangkat ari tu. Pia deh ko Bugat bejaku enggau sida ke dia. Nyadi nama deh iya meh pagi nya seduai iya lalu angkat. Kenu ko cherita maya seduai ke angkat ke tanju semua orang ba rumah nya pansut magang-magang ke tanju. Meda. Seduai ke nurun. Nyadi maya seduai ke pansut ke tanjok dia ma Bugat tu tadi lalu megai ilang iya. Ilang ke tangkin iya nya deh datai ba tanjok. Malik meh Bugat ngagai puchok pinang kin. Kenu ko. Iya palung kechit ngagai puchuk pinang ke atas kin. Peda tesimpung iya ba puchuk pinang putus. Iya pun kechit ke baruh baru ke tanjok. Ari tanjok iya ke kechit tadi. Datai puchuk pinang dia udah mumpung iya kechit baru ngagai tanjok kiya baru. Nya murang ke peda. Amat pama meh Bugat tu. Pia deka pok. Patut munsuh nadai bisi tan laban iya. Nyadi udah nya sida iya merening Bugat nya amat orang kering ukai ta orang ke patut belaban meh nya. Enti mensia baruh hari tu nadai orang ulih engkechit ari nya terengkah din terengkah tanju baru pia deka. Sida iya dia lebih agi po tu iya ngingat ke enti apai iya ngelaban nya suba sigi mati lebuh orang nya. Nasib apai iya enda ngelaban nya lalu ngeruntuk kediri ninga jaku chemegi. Nya nyadi Bugat lalu bejako nyadi kita meda puchuk pinang nya udah putus laban aku. Enggai ke kita enda ingat ke aku angka bisi dudi hari pegila lusa bisi munsuh ke ka ngachau ngerigau kita kitu. Kangau ke kita aku tujuh kali. Ari ujung tajuk tu, angka aku bisi ulih ngenatai kediri kitu. Pia deh ko Bugat. Nyadi Bugat tu kenu ko cherita iya kurang lebih baka orang Panggau iya. Pengering nya mudah sumpah orang Panggau, pengering Bugat enggau penegal iya. Aa nya kebuah iya berani munyi nya tadi. Enti iya pejalai kediri aja, baka nya iya bejalai nujah menua deh. Baka jamah orang Panggau tau memuchuk kayu bejalai baka ke terebai. Nya. Baka nya ko nyadi pia mega Rimong lalu pansut ke tanju tadi Rimong meda ulah ngebugat nya ke nyimpung puchuk pinang tadi. Laban bisi dua iti pinang ke berimbai dia tinggi ah pinang nya. Tang enda ngadang tudah Bugan tadi. Benung tegi-tegi udah ke badu bejaku. Peda tebelanda Rimong ngagai iya kia. Tetarit Rimong duku Bugat nya tadi. Ngkechit iya ngimbai pinang ke disimpung Bugat nya tadi. Ngkechit iya ke tesimpung iya. Bela-bela peninggi ngan seduai iya. Bekau simpung tadi deh. Ngkechit baru Rimong tadi ke tanju kia. Rimong pelalu bejako. Nyah, pia ke tu aya. Au enti sema bisi utai ngachau ngerigau kita ba menua nyin. Anang lembau, anang malu ngangau ke aku. Angka aku ulih datai nulung kita kin ga pia. Lebih agi enti indai aku tu bisi dipeda bisi utai ngachau. Anang enda madah ka aku. Enti kita enda madah ka aku ka tusah kita ila enti bisi utai ngachau indai aku. Pia deh ko Rimong. Ooh anang irau deh Igat. Pia deh ko Bugat. Enda aku ngelawang ke deh. Nyadi Bugat penemu seduai nya endang sigi orang ke sama endang ari pun seduai tu bela udah dipadah ke orang ari mimpi enda dasuh orang bebunuh enda asuh orang belaya enti betemu sigi bekaban. Tu betul amat ga. Nyu nyadi ke aya iya udah Bugat nya. Nyadi kenu ko dia meh seduai iya. Jap oh jap. Bugat enggau Ara lalu mupuk mulai kediri ngagai menua sida ba Entabai din. Entabai Julau Entabai tu. Nyadi kenu ko bejalai meh seduai iya datai ba maya Ara kena entu dapat enda bejalai. Kenu ko cherita. Tak demak Bugat nya. Nya maya ke jepi demak siko nya bejalai. Maya ke demak nya te nadai betagang pejalai Bugat nya. No. Enti ka nyadi juling-juling leka mata bai engkechit te tak bebelanda nya. Iya enti puchuk sibau ke enda entu tinggi baruh ari kechit Bugat nya. Kenu ko endur naban ke ara nya pulai ke menua guai ke datai din. Em. Tekasak ke amat. Nyo nama enda te enda berasai seduai pulai. Dia meh seduai lalu datai ba menua Entabai. Kenu ko datai seduai din tadi agi idup tuai rumah maga. Tuai rumah maga meda seduai nya datai tak meda Bugat nya datai tak tekenyit laban ngelama tu kumbai sida mati Bugat enda kala ninggalka menua ngelama nya. Tang sekali tu nyau kelalu lama. Tang sekali mia meda tak bisi ngemai tawing. Nya patut mebugat tu ngelama nya. Nasib menua tu nadai kachau utai. Pia deh ko tuai rumah maga. Aku tu nyu udah ka enda dapat orang ditu nadai siko ke tau dikarap nyaga rumah. Nya iya pulai baik meh nya. Pia deh ko. Sida iya. Nyo nasib bilik tudah Bugat suba nadai dererak. Ti nya dererak nama deh. Sema sida nya dalah ke munsuh nadai bilik Bugat tu. Tang bilik iya agi bisi. Tang mayuh deh tuduh kenu ko laban nadai dijaga orang. Dia meh lalu ngemai ara nya pulai ngagai bilik kia. Orang dia nyu gaga magang meda Bugat nyudah pulai. Hii nya raja berani kitai menua tu udah datai. Nadai meh utai kenangi utai dikirau ka agi. Ngelama tu nyu asai kelabuh sengkilo belama. Pia deh ku sida iya. Ditinggal kia nya. Enggai ke orang tak malas kitu laban ke selalu dikayau iya. Nasib ke orang nadai siku berani malas kitu. Angka kumbai orang bisi ditu. Pia deh ku sida iya. Nyadi tu udah datai ni ku orang ka balas kitu. Ambi ke sida ensepi nganyung nyawa diri empu nganyung pala kitu. Pia deh ko bala sida bukai bala sida intai bala sida kinyuk bala sida anting. Kenu ko gaga amat meda Bugat. Tersambut nyu baka enti kitai diatu baka nyambut menteri. Nyambut penatai Bugat enda sigi amat raja berani enggai nyadi sema ke baka nyambut raja berani. Bugat enda sigi amat raja berani. Nyadi leka kitai dulu Bugat enggau Ara ke datai ba menua sida din orang nya udah gaga meda seduai nya ke udah pulai. Diatu kitai nyau ngenang orang ke ba rumah sida Megung dia. Nyadi ba bilik sida Rimong tinggal Rimong, Pok enggau Chemegi. Haa tiga aja sida tinggal sida sebilik nya. Ingat kita Chemegi enggau Pok tu anak Puyang enggau Mayang. Nyadi nya anak munsuh nya tang meh Chemegi laban ke udah jadi enggau Rimong iya nadai ka ngaga hal nadai ka ngaga ulah kenu ko cherita laban iya enda sigi udah lama jadi enggau Rimong dia. Nyadi pok tu tadi nyau majak kering sekering. Majak tegal setegal. Maya sida ke ngayau kenu ko cherita iya pan laban ke teleba ngansal ke tulang ngasai kediri malu enti enda tegal enda berani peda orang ba rumah nya. Nyau dia iya ngasak kediri ngereja ba kenya ga nyau lebih ga ari anembiak ke bukai rebak iya dia. Kenu ko cherita nyadi iya nyau udah berupai kering. Nyadi empa pengelama iya ke udah dia mayuh jako orang ke ba rumah nya kadang-kadang bisi bekerakal nya bisi nya betundi tang meh jako ke dibantai ke orang. Bisi ke enda ngenyenangka ati iya. Lebuh maya sida ke bekerakal nya maya ke bisi belaya. Kitai bela nemu orang ke baru berangkat bujang tauka kadang bisi hal utai ka dikelaya enda nemu kitai. Nya meh orang nyebut anak munsuh deh nya suba. Enti kami tu apai indai kami tu jai enggau deh temu ku orang deh nya. Pia deh ku sida iya bejako. Ngagai po nya tadi. Nyadi po keterubah enda meh ngambi ati. Nyau kepuas-puas nyau malu ke iya. Tang laban iya ingat ke apai iya ukai mati laban ukai mati laban munsuh laban Iban endang mati sakit. Tang meh bala sida iya. Mayuh udah mati suba lebuh maya ka ngayau pia. Iya nyu ngenang utai nya. Kenu ko. Puas iya berunding, enti aku tu ngaga hal ditu. Dini mendul aku tu bepanggai. Pia deh ko. Nyadi ipar aku nya amat enda alah aku. Tang orang bukai ke macam-macam jaku enggau aku nya. Bisi sida nyelaban aku enti aku tu ka tang aku nangi ke ipar aku nya. Pia deh ko Po berunding kediri empu deh laban maya ke belaya sebut orang anak munsuh deh suba. Pia deh ko laluh pumpung kami. Ti kami jai enda ngidup ke dek temu kami nya suba. Pia nya maya ke bekerakar pansut utai ke bekenya. Ti maya kena bekerakar nadai meh. Kenu ko cherita nyau lama kelama po tu tadi nyau nemu ge ga runding. Nyau tuai ge ga pikir iya. Malu meh iya. Kenu ko cherita diau dia. Tang iya enda mantai ke nya ngagai madik iya chemegi. Enggai iya. Nadai disebut iya sekali nya ngagai Chemegi. Kenu ko cherita nya, nyadi maya nya Po laban ke udah chukup kering, udah puas ninga jaku orang. Ila kita ensepek bisi maya kita. Diatu agi kita nya nundi aku. Pia deh ko Po enda siti-siti chara aku kena bejera kita nya. Pia deh ko Po. Kenu ko cherita. Po tu tadi. Laban ke nyau puas tundi rupa nya. Ati iya suba manah amat udah pulai ke iya amat mih tu anak munsuh. Tang mih laban ke udah begulai enggau rimung, begulai enggau bugat, manah kereja iya. Tang meh belaya enggau pangan diri disebut orang baka nya. Asai kita neh manah-manah bekeni pan ti orang macham jaku kitai enggai meh kitai. Nyadi nyau enda tan ati po tu tadi dia mih iya madah kediri. Ka ngagai umai sida iya nya nyadi tau meh abas kin pia deka rimung ti deka ngabas umai kitai. Nyadi aku tu enda ulih enggau deh sekali tu agi lelak pia deka rimung ti deka ke umai. Kediri da aja nadai ngachau meh nyenguk nyenguk enggai ke bisi utai ngachau ba umai din. Angka bisi utai patut ke dibai ga bai ga legi adik. Pia deh ko Rimong. Nya nama deh tak manah pejalai po nya tadi nurun kenu ko cherita tet bai iya duko bai iya sangkuh sumpit iya. Enda nya meh utai ke dibai orang kelia. Nadai tau leka baka kitai ke ngemai senapang bejalai ba kampung ngemai sumpit tu. Duko nibuh kira baka pinsil kitai ke diatu. Enda tau enda dibai. Nyadi tan nurun mepo nya tadi. Kenu ko cherita. Datai ba langkau umai sida iya din, iya lalu limpang ke bukai. Iya limpang ngagai umai umai sida Maja. Kenu ko cherita nya. Nyadi nama deh datai ba umai sida ba semak langkau umai sida Maja. Dia mepo tadi lalu belalai dia. Kenu ko ha tak belalai dia semalam malam belalai nakal po tu ba tanah nya mudah teleba debai sida rimong. Hari siti baka nya agi ah. Nama utai ke bisi dempa iya. Kenu ko cherita maya nya tusah enda ati Rimong laban po nya tadi madah kediri enda lama. Tang sekali tu po nyau udah semalam sehari lalu nadai pulai. Apu. Kini meh. Po tu pia deh ko Rimong bejako enggau Chemegi. Kenu ko cherita. Nama iya tu tak nadai pulai. Iya madah kediri enda lama. Tu nyudah semalam sehari. Nai giga meh pia deh ko Chemegi bejako enggau Rimong. Enti tu nadai datai pegila giga meh tu. Engka nya bisi utai ulih engka nya bisi ngetan panjuk laban nya bisi langkau ga dumai din. Engka nya iya tu enda pulai pia deh ko Rimong tadi bejako enggau Chemegi. Awak ga enti nadai datai pegila aku ngiga iya. Pia deh ko Rimong nya. Nyadi amat enda ngiga iya. Sehari nya, nyadi te enda mukai-mukai dia meh maja enggau ikum nembiak nya orang ke rebak sida po nya tadi. Kenu ko cherita tak bejalai ke umai ka, umai sida tu enda entu bangat jauh iya ari sida po. Amat meh nya bela sungai nya tang melimpang ke bukai. Kenu ko cherita. Aa rama deh seduai aku umai. Tak datai meh seduai ba umai sida maja din. Dia meh seduai meda tak bisi po neh nya utai ke laluh pumpung suba. Pia deh ko maja enggau ikum ngumba endal enggai enda bisi dia. Hei laluh pumpung pia deh ko seduai iya. Tang malik meh po tadi laban ke kumbai sida laluh pumpung. Anang baka nya meh jaku enggau pangan diri tak manah mimit ke seduai ti tiap bekerakal enggau aku betundi enggau aku tak enda nyamai utai disebut. Taja pen kami tu amat munsuh tang udah ngasai kediri ka begulai enggau kita ka begempung ka sejalai enggau kita. Pia deh ko po anang meh kita nyebut utai ke meh nya. Utai ke baka nya. Nyu enda nyamai ga ati aku tu. Pia deh ko. Po tadi. Ndai bayak ke nyamai bayak ke enda nama utai ulih gaga dek deh. Nah enti dek berani laban meh kami dua tu. Pia deh ko Maja bejako enggau Po tadi. Seduai kenu ko cherita lalu bela nyintak duko. Nyadi Po tu tadi empai nyintak duko laban jari ke megai sangkuh sumpit. Iya ga. Sangkuh sumpit tu enda tau dileka ke nya deh. Madi bisi burung lalu sumpit, bisi utai ke deka lalu sumpit. Ke nya ko nya. Seduai kenu ko lalu bejako lalu mengal tudah po. Po tadi tak enda liat. Silat po tadi kenu ko cherita enggau sangkuh sumpit ne. Lalu dentum po sekali peda rebah siko. Siko ka rari tetikau ke po enggau sangkuh nya baru peda udah rebah dia. Bela rebah dia seduai. Nyadi udah nya rebah kenu ko cherita Po tu tadi enda ngulih kepala seduai iya. Nyadi Po tu lalu mulai ke dempu ngagai umai sida iya kin. Datai ba umai langkau sida laban sungai bela sungai nya tang ba pati siti kenu ko Po lalu nyumpit. Betul enda utai ke disumpit Po nya tadi tak rusak. Ulih po. Iya palu ngidup api ba umai sida dian tunu kit tunu iya. Kenu ko cherita tadi intu iya manah manah te enda debai pulai dia mih iya. Laban iya ke enggai pulai ketegal ke udah munuh ikum enggau maja tu tadi. Kenu ko nya. Nyadi laban meda po nya enda pulai. Laban endang udah janji Rimong enggau Chemegi, enti enda pulai hari siti, iya deka ngiga nya. Nyadi tumu pagi nadai ga meda po nya pulai. Nyadi iya madah kediri ka ngiga nya. Kenu ko cherita, nyadi ka ngiga nya iya lalu ngemai. Tudah Menguang, au Menguang ke dibai ukai Meguang ah. Meguang tu tuai rumah, Menguang bai ah. Debai iya ngiga ipar iya nya tadi kumai ke. Enda ga ka kediri. Iya enda ukai takut iya tu, iya enggai enda ngemai orang. Kenu ko nya Meguang ke enggau ngiga tudah po nya kumai ke. Nyadi tak datai meh ba langkau umai sida Rimong peda tak bisi asap. Sekali meh peda peda po tak nunu rusa. Besai amat rusa. Apu. Pia deh ko Rimong. Patut meh iya enda pulai bulih rusa. Pia deh ko. Amat bendar mede ngintu nya kediri aja deh. Pia deh ko Rimong. Iya nadai orang enggau ngintu. Kediri aja meh. Ka ngesan nya kediri enda alah ga besai amat. Pia deh ko Po. Oh nadai ngawa. Iya ga udah tunu pia udah dintu. Belah aja legi kitai bela besauk ngemai. Pia deh ko Rimong. Nyadi udah nya tunu semua belah nya baru sida ngemai udah makai semua dia. Patut meh deh tu tang lama enda pulai. Pia deh ko Po nya meh. Laban enggai nyadi ga ku naban ke tu ninggal ke tu. Ka ngesan enda ga alah ka ninggal ke sayau ga. Pupuk belah aku ke tu. Nyadi ka kira aku angkut aku pia deh ko po nyadi kenu kenu ko cherita. Po enggau sida enggau mengung enggau rimung lalu mai nya pulai datai da rumah nya baru sida serumah gaga amat meda utai ke ulih po nya tadi lalu dibagi sida serumah dia. Nyadi ngelama tu kemerah enda po nya enti iya bulih utai baka nya. Tang sekali tu kenu ku enda entu ka bejaku tanya orang seleka nyaut seleka tudah po tadi angkai agi ngenang utai ke nyadi. Nyadi sida tu pulai ke rumah ngemai rusa nya tadi. Empai temu dua iko nya. Nyadi jam kitai pa ngemai aku pulai ga udah chukup pia deka jam. Nyadi peninga au cherita Rimong ba tusun ke. 29. Leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 30 dinga kitai baru aaa nemu nya pegila nemu nya lusa. Nyadi utai ke dipesan aku minta kita subscribe, like and share au anak anak kita aaa begumpul betugung bebai ke bala ngambi ka aku rindu agi becerita ke kita au. Rajin agi aku becerita ulih ngenatai ke tiga iti beketu belama asai aa meh enti bisi maya. Enti nadai peluang kati ku enggau tang kadang-kadang aku ke bisi lebih ari beri aku deh. Enti ma kelemai aku bisi peluang datai becerita ke kita. Ngambi ke kita enda nginsit enda ngansat ari ruai aku pia deh ku aku deh ukai enda ngasuh kita meda utai channel bukai ngasuh. Asuh magang semua channel ke ngenatai ke pengingat tuai begitu. Ngambi ke bisi dikingat ke kitai dudi hari pengila lusa dipadah enggai bala uchu ambo ichit wit dudi hari. Nya utai ku aku. Kebuah enggai enda ngenatai ke tu laban tu nadai dipansut ke ba TV. Nyadi, nya aja ari aku meri besai terima kasih ngagai semua kita ke udah nyukung aku. Terima kasih peninga.